Cześć. Dziś chciałem pokazać Wam klawiaturę, na którą przesiadłem się jakiś czas temu. Jest to Keychron C1. Klawiatura w formacie TKL z podświetleniem i hot swapem w ciekawej cenie około $50, w zależności od wariantu. Gotowi? Lecimy! Klawiatura przychodzi do nas w ładnym, czarnym opakowaniu. Wygląda to naprawdę bardzo estetycznie. Z tyłu mamy obrazek poglądowy oraz wszystkie feature'y danego modelu. W środku pod zabezpieczającą pianką mamy ulotkę, jak prawidłowo wsadzać switche w gniazda oraz manual. W folii znajduje się oczywiście sama klawiatura, do której za chwilę wrócimy. Jest też ciut większa instrukcja obsługi. Dodatkowo obok znajdują się podstawowe narzędzia do zdejmowania keycapów oraz wyciągania switchy. Na pewno się nam przydadzą. Mamy też dodatkowe keycapy z klawiszami funkcyjnymi do MacBooka. Bardzo fajnie, że się tutaj znalazły, ponieważ klawiatura może pracować zarówno na Windowsie, jak i na macOSie. Oczywiście nie mogło zabraknąć również kabla do naszej klawiatury. Jest to całkiem przyzwoity kabel w oplocie USB-C do USB-C wraz z dodatkową przejściówką na USB-A, więc kolejny fajny akcent. Teraz możemy przejść już do naszej klawiatury. Obudowa klawiatury jest wykonana w całości z plastiku. Jest dobrze spasowana i choć nie jest zbyt ciężka, ponieważ całość waży około 700 gramów, to antypoślizgowe gumki trzymają ją stabilnie w miejscu. Mamy dwustopniową regulację podwyższenia, dzięki której możemy dopasować kąt nachylenia klawiatury do swoich potrzeb. Z tyłu, oprócz wejścia na kabel, mamy również przełączniki do zmiany między funkcjonalnościami pod Windowsa lub Maca. Mamy tu układ TKL, co jest świetnym kompromisem między klawiaturą pełnowymiarową, a mniejszymi formatami 60 czy 65%. Nie mamy tu sekcji numerycznej, przez co zyskujemy dodatkową przestrzeń na biurku, a przy okazji zachowujemy pełną funkcjonalność. W większości przypadków klawisz funkcyjny będzie nam potrzebny tylko do zmiany podświetlenia. Skoro jesteśmy już przy podświetleniu, to warto zaznaczyć, że jest kilka wariantów, w jakich możemy klawiaturę zamówić. Od braku podświetlenia w ogóle, przez białe podświetlenie, takie jak mam ja, aż po pełne RGB. Niestety w moim egzemplarzu od początku nie działały LEDy od klawiszy H i J, a przycisk 0 i strzałka w górę czasem działają, czasem nie. Może to być wada fabryczna albo uszkodziły się podczas transportu. Także trzeba zwrócić na to uwagę, że przy jakiejkolwiek wymianie czy serwisie pewnie będziemy musieli odesłać klawiaturę i wiązać się to będzie z długim czasem oczekiwania. Czas na stabilizatory. Jak w większości gotowych buildów, są one najsłabszym ogniwem klawiatury. Choć są fabrycznie delikatnie przesmarowane, to niestety strasznie się chwieją. Tutaj Band-Aid Mode na pewno załatwi sprawę. Plus możemy je dodatkowo nasmarować, co na pewno poprawi feeling. Co do switchy, to ja zdecydowałem się na gaterony czerwone. Do wyboru mamy również wersje brązowe i niebieskie. Ja wybrałem wersję Hot Swap, ponieważ planuję zmieniać switche i testować różne warianty. Gniazda są 5-pinowe, dzięki czemu bez problemu będziemy mogli umieszczać w nich praktycznie każdy rodzaj przełączników. Co ciekawe, gaterony, z którymi przychodzi klawiatura, są tylko 3-pinowe. Nie posiadają dodatkowych plastikowych nóżek po bokach. Ale za to po rozebraniu okazuje się, że są delikatnie przesmarowane. To plus dla tych, którzy od razu chcą użytkować klawiaturę i nie chcą bawić się w smarowanie switchy. Czekam jeszcze z niecierpliwością na switche od Akko, żeby je przetestować właśnie w tej klawiaturze. Keycapy wykonane z ABS metodą Double Shot, czyli standard, jaki obecnie znajdziemy w większości klawiatur. Bardzo dobrze przepuszczają podświetlenie, a legendy nigdy się nie zetrą. Fajny jest też czarno-biały motyw i dodatkowe kolorowe akcenty w postaci pomarańczowych klawiszy. Podsumowując, jeśli szukacie klawiatury TKL, którą będziecie mogli lekko zmodyfikować czy wymienić switche w wersji Hot Swap, to jest to naprawdę kusząca oferta.
Niestety trzeba się liczyć z dość sporym kosztem wysyłki i czasem, jaki paczka do nas idzie, ponieważ jest to coś około 2 tygodni. Ja za swój wariant zapłaciłem razem z wysyłką coś około 250 zł. Jeśli będziecie chcieli się zdecydować na tę albo inną klawiaturę od Kichrona, to poniżej mam link, dzięki któremu będziecie mieli 10% zniżki. Jeśli natomiast chcecie klawiaturę, w którą nie będziecie ingerować po zakupie, to wydaje mi się, że na naszym rynku znajdą się ciekawsze modele. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym modelu. Czy interesuje Was wersja Hot Swap i zamierzacie w przyszłości wymieniać switche na jakieś inne? Dajcie też łapkę w górę, jeśli ten materiał Wam się podobał i subskrybujcie kanał, żeby nie ominąć kolejnych filmów. A już niedługo mam dla Was, wydaje mi się, ciekawą niespodziankę. Na koniec zapraszam Was jeszcze na sound test tej klawiatury. A ode mnie to już wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć!